Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ ахь сынтәа раԥхьаӡа акәныршьаҿақәа еихыргеит 136-ҩык ахәыҷқәа. Ари нахыс адыррақәа рдунеи ззаатуа аҵаҩцәа раԥхьа ишьҭоуп хҭысла иҭәу ашколтә ԥсҭазаара. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы еснагь агәы хыҭ-хыҭра ацуп актәи акласс ахь зшьаҿа еихызго рзы. Иахьа ашкол ашҭа иҭалаз аҵаҩцәа хәыҷы-хәыҷла ирзаатлоит адыррақәа рылашара. Аԥшьбатәи ашкол аҿы аныҳәатә цәаҳәа хацыркын агимн абжьи Аԥсны абираҟ ашьҭыхреи рыла. Актәи акласс ахь инеиз ахәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сырцәа зегь бзиа избоит, аха аџьылымкаала ҩы-схаҭыжә са слырцоит, сара ашкол сынҭал. Сықәлоит амҩа лаша, амра сықәԥхоит ихааӡа. Исҵароуп аҵара, сахәарҭахарц Аԥсынра. Сгәырӷьа-гәырӷьа ашьыжь сгылан, сааит ашкол ахь сыццакны. Сангьы дсыцуп, схәыҷы аџьылшьоит, абаҳчахь сшылгоз снап аҟны. Аҭаацәа рхәыҷқәа рнапы ианкны актәи акласс ахь ианааргои, урҭ ашкол аҿы рҵара анхдыркәшои 11 шықәса рыбжьоуп. Алахҿыхреи агәырӷьареи зцу урҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аҵаҩцәа ироуеит адыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа. Аԥсҭазаара ҿыц амҩа ианылаз ахәыҷқәа рзы игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Аҵара шықәса алагара ашкол хәыҷқәа ирыдылныҳәалеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аиҳабы Нона Ламиаԥҳа. Мҩамш ахәыҷқәа адырра ҿыцқәа рышҟа. Иҟалааит убас еиԥш, ашкол аҿтәи шәыԥсҭазаара маншәаланы, шәымшынҵақәа ибзиоу ибзиаӡоу ахәшьарақәа рыла мацара ианшәало. Шәҭаацәа ргәыӷрақәа ишәыдыркылоз зегь нагӡахааит сынтәатәи аҵара шықәс ҿыц ҳазлаго. Ашкол ашҭаҿы еиҿкааз аныҳәатә цәаҳәаҟны ахәыҷқәа инарыгӡеит ашәақәа, икәашеит. Аҵаҩцәа раԥхьа ишьҭоуп ашколтә ԥсҭазаара ашьцылара. Уаҟа ирхырго амшқәа насыԥла иҭәызарц азы азеиӷьшьарақәа ҟарҵон агәырӷьаратә цәаҳәа иалахәыз. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәамш, ҳазҭалаз аҵара шықәс. Шәагымзааит Аԥсынра, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа, аԥеиԥш лаша. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә ашьхаруаа рышкол ахь акәзар, сынтәа актәи акласс ахь 125-ҩык аҵаҩцәа ршьаҿа еихыргеит. Аныҳәаҩ цәаҳәа аамышьҭахь ахәыҷқәа рыкласстә уадақәа рахь инеит. Уаҟа ирзыԥшын рырҵаҩцәеи дареи реибадырра. Абжьы ссирахоуп ахьхьаҳәа, сышьхақәа рҟынтә илашьҭуп, иныжьны бызшәак ахь сызхьаҵуам, са сбызшәа мариоуп, иласуп, иара лоуп усгьы сышхәыцуа. Уаҩҵан абан дыбздоуп, лгәы зылхалгоуп, дласуп. Иахьа ашкол ахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа раԥхьа ишьҭоуп дыррала иҭәу, хҭысла ибеиоу аҵараамҭа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.